Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй Уӕрӕсейы президенты равзарынмӕ ӕрбацыд 90%. Ацы нымӕц фехъусын кодтой нӕ республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы. Хатдзӕгтӕ конд сты ӕппӕт районты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Кандидатты хсӕн рамбылдта Владимир Путин. Дыккаг бынаты ис Павел Грудинин. Ӕртыккаг бынат та бацахста Владимир Жириновский. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕвзӕрстытӕ ахицӕн сты сабыр ӕмӕ ӕнӕуагхӕлдӕй. Битарты Вячеслав арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, сӕ граждайнаг хӕс ӕнтыстджынӕй кӕй сӕххӕст кодтой, уый фӕдыл. Дорогие жители республики, вчера, 18 марта, мы сделали выбор, избрав президента нашей страны. Тем самым определили путь развития государства на ближайшие годы. Хочу поблагодарить всех наших граждан за активную неравнодушную позицию, за то, что пришли на избирательный участок и отдали голос за достойного кандидата. Вчера мы еще раз показали, что жители Северной Осетии – это сознательные патриоты республики, нашей многонациональной страны, и подтвердили это высокой явкой в день выборов и количеством голосов. Наш народ понимает, что Владимир Владимирович Путин и его команда обеспечивают спокойное и стабильное развитие России в нестабильном мире. Мы уже говорили о многочисленных объектах, которые за прошлый год были возведены и отремонтированы в республике. Руководство страны во главе с Владимиром Владимировичем слышит о проблемах и оказывает всемерную поддержку нашей республике. Хочу поблагодарить избирательные комиссии и волонтеров, всех, кто принимал участие в подготовке и организации выборов. Отдельно хочу поблагодарить правоохранительные органы, которые обеспечили спокойное и безопасное проведение выборов, а также многочисленных мероприятий, сопровождающих избирательную кампанию. Пусть крепнет и процветает многонациональная Россия. Пусть будут счастливы и благополучны все граждане нашей Северной Осетии. Вазыгджын цау нӕ республикӕйы куыд ахицӕн, уый ма нын радзырдтой политикон партиты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ дӕр. А фӕстаг рӕстӕджы хъӕлӕсгӕнынмӕ уыйбӕрц адӕм никуы ӕрбацыди. Мӕнӕ гъер куыд ӕрбацыдысты, ӕмӕ адӕм цы цин кодтой, цы зӕрдӕхӕларӕй цыдысты, афтӕ зӕгъӕнимӕ хистӕрӕй, кӕстӕрӕй иууылдӕр ӕрбацыдысты хъӕлӕс кӕнынмӕ. Адӕм фӕнды ивддзинӕдтӕ царды мидӕг. Ӕмӕ цӕмӕй ивддзинӕдтӕ уа, уый тыххӕй адӕймаг хъуамӕ ӕмбара, фыццаджыдӕр дӕуӕй аразгӕ у бирӕ цыдӕртӕ, ды дӕхӕдӕг цы цӕстӕнгас дарыс ӕхсӕнадон хъуыддӕгтӕм, куыд архайыс, йе уымӕй аразгӕ у.